ce qu'est l'horreur d'être aux abois. Que nous pressions enfin ses voix de nous répondre. Que nous y pressentions. Quand tout se paraît fondre en l'ombre d'un secret, que nous ne perçons point, nous-mêmes, nos soupçons portés au dernier point. Nos soupçons poussés, voix même entre ses grosses voix, souche d'un voiement, trop moiteuse ou moisie, et qu'elle soit sous l'amour à pour moitié choisie. Nos soupçons poussés, voix même entre ses grosses. Mais aussi bien ce soir, cette voix qui t'en prononce, cette voix dont le dessein est que nous avancions, qu'à travers bois et fentes et ronces, nous poussions. Que nous puissions poursuivre en épuisant la source, tout près de nos tourments, leur invincible course. Quoi, souche d'un bois mort, tronc moites ou moisies, et quels oiseaux l'amour a pour moitié choisi. Quoi, juge la façon dont ce bassin miroite. Quoi, juge le mouvoir des nymphes au sein moites. Ainsi, de devant toi, chasse. Chasses-tu jusqu'aux oiseaux qu'au sien repose ta vertu? Le ciel m'en soit témoin, toujours j'ai soin de vivre où tu ne saurais point, monstre de toi, me suivre. À tes oiseaux, toujours j'ai préféré mes chiens, toujours aux traits d'argent de ton carquois les miens. Mais quoi? Pour une fois que nos chemins se croisent, quand presque juges-en, nos gestes s'apprivoisent, nos gestes mais aussi nos songes et nos espoirs. Oui, presque! Tu me prends au jeu de tes miroirs! Il faut de mon pouvoir te rendre un autre compte! Il faut dans ces étangs te regarder sans honte! Oser y voir enfin quel moindre diamant font naître dans tes yeux ces ombres, ces tourments! L'amour contre mon cœur dispose d'assez d'armes! S'il change son malheur en un miroir de larmes, il n'est rancien ni rose, où nous n'ayons à voir, jusqu'où peut dans un cœur s'étendre son pouvoir.